الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Таханлера вай къоме диъна долу хьал, вай дуьненахь долу хьал, иза чӀогӀа ирча ду, боьха ду. ЧӀогӀа лачча даьлла, пайда боцчу даьлла, мах боцчу даьлла ду. Бусалба нах шайн ницкъ ма-ббу, керста нахах тарбала гӀерташ ду. Дахарца, бахарца, Ӏарца, яларца, яхийтарца, йохкарца, эцарца, паччахь хӀотторца, пачхьалкх лелорца, иштта кхидӀа а. Шайн ницкъ ма-ббу керста нахаца гергарло лелош, церан хьукмаш дӀахӀиттош, царна гӀо деш. Жимма а шен ойланца я шен дашаца дуьхьал верг реза воцург керстанна, церан тӀагӀутана, церан хьукманна, иза дукха сиха цу керстаночул а чӀогӀа, дукха сиха бухахь болчара, бусалба бу бохучара, хьан нах бу бохучара, хьан тайпанчара, хьан лулахочо, хьан юьртахочо, хьан тайпанхочо, хьо вен а воь, хьуна мотт а туху, хьуна ток а етта, хьо дӀа а вуьгу. Вай АллахӀ Дала кхоьллина ду шена муьтӀахь хила, шена Ӏибадат дан. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша кхоьллина ма дац я джиннаш а, я адамаш а, шена Ӏибадат дарна бен. Цундела вайна тӀехь дара АллахӀан Ӏибадат дан. Ткъа АллахӀ Дала шена тӀелоцуш дара вайна рицкъ дала. Аьлчи, таханлерчу дийнахьа вай къомехь болчу наха, керста нахана балха бахана, царна, церан хьашташ кхочушдеш, церан тӀагӀут дӀахӀоттош лелаш болчара, и лела ма до, дуьне даьхни дезаш, дукха хьолахь. Цара луш долу дарж, даьхни, ахча, и бахьана долуш. Цу хӀуманна кийча хуьлу иза, шен тайпанхо, шен юьртахо, шен къомахо вен, чуволла, ток етта, гӀаж етта. Ткъа дийно-дийно эрча долуш ду и хӀума, масала, хьалха мотт къайлаха тохара, хӀинца ха хууш туху, хьалха чу шайн яхьаш тӀе маьждигаш юхкий, шайн яхьаш дӀакъовлуш лелхара, хӀинца ша мила ву хоуьйтуш вогӀа, хьалха ток етташ къайлаха еттара, хӀинца ша мила ву хоуьйтуш етта. Аьлчи, кхин эрча, кхин боьха даьлла. Иштта зударийн хьал а. ХӀинца термер эрча доцуш боьха даьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллара: «لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر، ذراعا بذراع، حتى ولو دخلوا في جحر ضب لدخلتموه». Шу Ӏаннена Ӏийр ма дац керста нахана тӀаьхьа ца хӀуьттуш, цара баккха-баккхачу ког боккхуш. Уьш моьлкъан Ӏуьрг бахча, уьш санна моьлкъан Ӏуьрг гӀур дара шу. Таханлерчу дийнахьа догӀу-догӀу дуьйцур дац вай, керста нахах дӀатарделла довлуш лаьтта вай. Ткъа Ӏумарс муха бо, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، فمهما ابتغينا العزة في غيره أذلنا الله». Вай къам ду, боху Ӏумарс, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀ Дала сий хьала а еана ислам динца. Цо хӀун гойту? Ислам динца бен сий хьала айалуш ца хилара. Цундела боху Ӏумарс, АллахӀ реза хуьлийла цунна, вай нагахь санна лууш делахь, вай сий хьала айа кхечу хӀуманца, ислам динца а доцуш, أذلنا الله, АллахӀ Дала сий дойур ду вай, сийсаздийр ду вай. Цундела вай сий ислам динехь леха дезаш ду. Дала цундела муха боху кхечанхьа: «بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما». Ахь кхаъ баккха мунафикъ нахана, царна лаза беш Ӏазаб хилар. ХӀунда хуьлуш ду царна и Ӏазаб? Царна и Ӏазаб хуьлуш ду: «الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين». Бусалба нахана гергахь керста нахаца цара гергарло леладо дера. «أيبتغون عندهم العزة», боху Дала. Цу керстанахегара сий лоьхуш бу уьш. «فإن العزة لله جميعا». Ша йолу сийлалла шегахь ма ю, боху Дала. Цундела вай сий АллахӀехь леха деза рицкъа а. «والله خير الرازقين», боху Дала. Гуттар а дика рицкъ луш верг ша ву. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». Шех кхоьруш валахь, ша рицкъ лур ду. Шех кхоьруш валахь, ша хьуна тӀехӀоьттина долчу хьолах кӀелхьарвала аьтто бийр бу, неӀ лур бу хьуна. Иштта хьуна ца моьттучу кепара рицкъ а лур ду ша, боху Дала. Цундела АллахӀана тӀе товжа веза. АллахӀегахь леха деза сий, керстанахехь леха ца деза. Рицкъа АллахӀехь леха деза, керстанахехь леха ца деза. АллахӀехь леха деза сий, керстанахехь леха ца деза. Рицкъа АллахӀехь леха деза, керстанахехь леха ца деза. АллахӀан цӀе ма ю иза, Ар-Раззакъ, рицкъ луш верг аьлла. Таханлерчу дийнахь вайн тӀе сийлалла дӀа а яьлла, вайн тӀера сийсазалла хӀунда йиъна хьуна аьлча тӀе, дера йиъна, элчано боху дела, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا تبايعتم بالعينة واتخذتم بأذناب البقرة ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا دينكم. لا ينزعه شيء». Элчано ма боху, Ӏалайхиссалату вассалам: нагахь санна шу дуьйлалахь йохкар-эцаршах болх бина, и бен кхин хӀума лела а ца деш, бежанаш а лелош, цуьнан бен кхин бала а боцуш, латтанаш а леладеш, цуьнца бен кхин бала а боцуш, «وتركتم الجهاد», АллахӀан некъахь къахьегар Ӏадда а дитина шу иштта Ӏаш далахь, АллахӀ Дала шуна тӀе сийсазалла йоуьйтур ю, керстанах тӀе а бахкийтина, керстанахега шу эша а дайтина, керстанахега шу дӀа а дахийтина, «لا ينزعه شيء», цхьаллиг цхьана хӀумано и сийсазалла дӀа а йоккхур ма яц, «حتى ترجعوا إلى دينكم», шу юханехьа шайн дин чу схьадахкалц. Шу юханехьа шайн дин чу схьадахкалц. Таханлерчу дийнахьа цхьаъ бен вацахь вай махкахь Делан некъа тӀехь къахьоьгуш, тӀамхо волчу хенахь, и тӀамхо бахьана долуш сийлалла хилар къоман. ХӀинца цхьаволчо эр ма ду, дӀавала бакъ дац аьлла. Шеко яц ца тешачо иштта эр ду. Амма вайна хаьа и бакъ дуй. Таханлерчу дийнахь санна, сийсазалла яцара цхьа тӀамхо волчу хенахь лелаш. Хьун чохь хуьлийла иза, юьртахь хуьлийла иза, гӀалахь хуьлийла иза. Я кол тӀехьа тоьли чохь Ӏаш хуьлийла иза, башхо яц. Цхьа тӀамхо волчу хенахь яцара и сийсазалла таханлерчу санна тӀееана. Амма тахана хьажал, Делан некъа тӀехь къахьега ца лиира. Цундела хӀинца керстанехан некъахь къахьоьгу тӀаккха. Керстанехан эскар юкъахь хуьлу. АллахӀан эскар юкъахь хила ца лиира, хӀинца керстанехан эскар юкъахь хуьлу. АллахӀан некъахь дӀакхалха ца лиира, хӀинца цундела керстанехан некъахь дӀакхелха. АллахӀан некъахь декъала хила ца лиира, цундела хӀинца керстанехан некъахь декъаза волу. Таханлерчу дийнахь и ду. И хӀунда ду аьлча, эцу хьадисо аьлларг вай кхочуш ца дина дела. Цундела Дала муха боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «من يرتد منكم عن دينه، من يرتد منكم عن دينه», мила валахь шух шен динах вухавалахь, «فسوف يأتي الله بقوم», АллахӀ Дала Ша вогӀур ма ву кхин къам дохьуш. И къам хир ду, «يحبهم», цунна уьш безаш, «ويحبونه», царна уьш безаш, «أذلة على المؤمنين», ийман диллинчу нахана уьш охьатаьӀна кӀеда хир бу, «أعزة على الكافرين», керстанахаца уьш шога хир бу. «يجاهدون في سبيل الله», АллахӀан некъахь къахьоьгуш хир бу уьш. «ولا يخافون لومة لائم», шайна хуьлуш йолу халонан я эн долу хӀуманах кхоьруш хир бац уьш. «ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء». Иза комаьршалла ю АллахӀ Дала шена луучунна луш. والله واسع عليم. АллахӀ ву шуьйра хууш. ХӀокху аято, хӀокху хьадисо гойту, вай я Делан некъа тӀехь къахьегар Ӏаддитина дела, керстаго вай латта хьадаьккхина ца Ӏаш, вай доьзалш схьабохуш бу. Шена луучу хенахь хӀоккхула ша баьккхина болчу тӀаме дӀахьажаве олу. ХӀоккхула хӀара де, хӀоккхула важа де олу. Цара бохург до. Цу кепара керстанехан галбаьлла тилбеллачу керстанехан тӀагӀутийн некъахь дӀакхелха, шаьш бусалба бу бохуш болу нах дин чуьра ара а буьйлуш. Цо хӀун гойту? Иза Делан некъа тӀехь къахьегар Ӏаддитар бахьана долуш тӀееана йолу сийсазалла ю. Цундела Ӏумарс ма-аллара, радияллаху Ӏанху: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام». Вай къам ду АллахӀ Дала сий хьалаайина, сий хьалаайина, بالإسلام, ислам динца. Аьлча хьан сий хуьлуш дац ислам динца бен. «فمهما ابتغينا العزة», нагахь санна вай далахь сийлалла лоьхуш, ислам динца доцуш кхечу хӀуманца, «أذلنا الله», АллахӀ Дала сийсаздийр ду вай. Цундела Делан дин Ӏамаде, АллахӀ цхьаъ вар Ӏамаде, тавхьид Ӏамаде, дин чуьра араволуш долу хӀума хӀун ду хьажа, ширк хӀун ду хьажа, керстаналла хӀун ду хьажа, хьайна тӀехӀоьттина долу хьолехь муха чекхвала веза хьажа, хӀун дан деза хьажа, ма валийта хьо дакъаза. Керстанехан эскар юкъахь ма хила, керстанахана балха ма гӀо, церан тӀагӀут лар ма де. Хьо бусалба хила везаш ву, хьо бусалба а хилла, гӀарчӀ а хьаьлла, бусалба дин лардеш, Къуръан хьала а айина, суннат ций Ӏамал еш, хьайн дин, хьайн мохк, хьайн къам, дуьне, уммат, цунна пайде хила везаш ву хьо. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе дӀавахча эхарт дийнахь, цо хьайна шафаӀат дан йиш йолуш, со ахь хьоьга доьссина долу Къуръан Ӏама а дина, цуьнца Ӏамал еш, хьан суннат ций лела а лелла, дӀакхелхина хьуна ала йиш йолуш ву, хила везаш ву. Хьо хила йиш йолуш вац. Керстанехан эскар юкъахь кхелхира со. Керстанехан тӀагӀут лардеш кхелхира со. Керстанахана балха вахана вара со, бохуш хила йиш йолуш вац хьо. Ма ваккха хьо дакъаза. АллахӀ Дала ког-куьг делла, куц делла, рицкъа делла, доьналла, гӀора делла. Ма ву хьо, хила йиш йолуш ма вац хьо керстанехан эскар юкъахь, хьо хила везаш ву бусалбанехан эскар юкъахь. Хьо хила везаш ву бусалба нахана гӀо деш, керста нахана гӀо деш воцуш. Дала хьуна делла долу дегӀ, хьуна делла долу сий, Дала шен некъа тӀехь къахьега делла ду, шен мостагӀчун некъахь къахьега делла дац. Дала муха боху: «فإن الله عدو للكافرين». Ша мостагӀа ву ма боху Дала керстачу нехан. ТӀаккха АллахӀан мостагӀчун улле дӀа а хӀоьттина, хьо муха хир вара царна гӀо деш? ТӀаккха вай эхарт дийнахь хӀун аьлла гӀур ду АллахӀан дуьхьал дӀа? АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.